Ауаажәларратә усзуҩ, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Нури Акаба ихьӡу иқыҭак Еимаздо амҩа ахҵара машәыршақә иҟамлеит, арҭ аҭыԥқәа иара акыр изгәакьан, иԥсҭазаара рыдҳәалан. Аҭыԥантәи анхацәа Нури Акаба еснагь ҳаҭырла дыргәаладыршәоит. Ҷлоу ҳаизыгәдууп, ҳқыҭа дахьалҵыз абри аҩыза ауаажәларратә усуҩ. Инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп даара иџьабаа шаду Ҷлоу иқыҭа гәакьа. Убас Отаԥ аҳаԥы Абрыскьыл ихьӡ зху аартра, иара амҩа ҳзынгыло ақаҭран ықәҵара, убас даара ирацәоуп иџьабаақәа ахьыҟоу. Нури Акаба диит лаҵара 1916 шықәса рзы Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи аԥсуа школ далгеит. Тҟәарчал ашахта аргылараҿы аџьабаа ибон, анаҩс Ҷлоу ақыҭаҿ аус иуан. Нури Акаба аҵара иҵон аҳәынҭқарра абизинеи анапхгареи Москватәи ринститут аҿ. Уи аамышьҭахь идыррақәа ирыциҵон СССР апрокуратура анапхгаратә кадрқәа рзанааҭтә зыҟаҵара аизырҳаразы аинститут аҟны. Иҵара аныхиркәша, аҩныҵҟатәи аусқәа жәлар ркомиссариат аусбарҭахь ддәықәҵан. 1941 шықәса рзы диаргоит Украина аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә аппарат хада ашҟа. Имаҵзура ҿыц аҿы аусура далагаанӡа Аԥсныҟа дааит. Ҷлоу ақыҭаҿ дшыҟаз ауп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ишалагаз. Нури Акаба ажәабжь хлымӡаахын иаҳа, Ҷлоуаа рҵеицәа аӡәырҩы реиԥш абџьар шьҭыхны еибашьра дцеит. Еибашьраан жәыларас иҟаз зегь далахәын, қалақьс иҟаз зегьы ихы иахьақәиҭыртәуаз иара убриаҟара активра илан. Уаҩытәыҩса иџьаишьаратә еиԥш шьҭахьла игьежьуаз уаҩӡамызт, зыԥсадгьыл ахьчара иаԥсахаз ҳәа аибашьраантәи дхынҳәит. Нур Раџьаб-иԥа даара иқәҿиарақәа дуун, ажәлар, аԥсуа жәлар ргәаҿы даанхеит. Дунеихаан сара сыхәҭаахьала убасҟак абра ҳагьеигәылацәан, сара сыхәҭаакахьала аԥсуак дунеихаан абри ихашҭра ҟаиҵоит ҳәагь сгәы ыҟаӡам. Ирацәаны Аԥсны аус иухьан, даара акырӡа џьабаа ибахьан, иара атәанчара данцазгьы, сара исгәалашәо убри ауп, иаҳа нас ацхыраара ахьаҭаху ҳәа итәанчахәы аинтернат школ аҟны ианриҭаз, ари иҟаиҵаз аӡәгьы иҟаимҵаӡац ҳәа. Аибашьра анцоз Нури Акаба дызхадыргылаз амаҵура ҭыԥ инақәыршәаны, ԥхынгәымза 1-тәи азбжазы Калининградтәи аобласт ахь ддәықәҵан, уаҟа ҩымчыбжь ирылагӡаны 290-тәи ахысратә дивизиа шьақәыргылатәын. 1943–44 шықәсқәа рзы Сталинградтәи ахәбатәи агвардиатә аԥшыхәраҿы агыларатәи артиллериатә еидҵара деиҳабын. Иара ианашьан Абираҟ Ҟаԥшь аордени Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден актәи аҩаӡареи, иара убас амедалқәа. Нури Акаба аибашьраан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны аҩбатәи агәыԥ змоу инвалидхеит. Иара Аԥсныҟа даныгьежь, аҭакԥхықәра зцу еиуеиԥшым амаҵурақәа ааникылон. Атуризми аекскурсиеи рзы Аԥснытәи аобласттә хеилак ахантәаҩыс даныҟаз акыр аџьабаа азибеит ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭаҿы акурорттә усхк аҿиаразы. Усҟан иара имҩаԥигоз аусурақәа ирыбзоураны Отаԥ ақыҭаҿ иҟоу Абрыскьыл иҳаԥахьы атуристтә хырхарҭа ҿыц рыдыркылеит. Ҳара ҳқыҭаҟны абри ауаҩ амҩеи ацҳаи даара иӷәӷәаны аҭагылазаашьа аныцәгьаз, Қарҭ Москва дацныҟәаны Абрыскьыл иҳаԥы аартра азыҳәан аҿагылара ҟаҵаны абри аадыртыршәа еиԥш, абри аӡә даԥырхагамхартә еиԥш абри аҩыза аусқәа даара ирацәаны ҳқыҭа азыҳәан ихаирҭәаахьан. Нури Раџьаб-иԥа Акаба иаҳзыҟаиҵахьаз Аԥсны азыҳәан, ҳара ҳамацара ҳакәым, ҳқыҭа акәым, Аԥсны азыҳәан, Ҷлоу ақыҭоума, Ҭхьынама, Отаԥоума, дарбанзаалакгьы абри дызхашҭуа уаҩԥсны дыҟоуп ҳәа сыҟам. Нури Акаба еснагь дазыҳаҵҳаҵон иара дызлыҵыз ақыҭеи уи акәша-мыкәша иҟоу ақыҭақәеи рҿы инхоз ауаа рыԥсҭазаара аиӷьтәра. Иара иааԥсарақәа аҭыԥантәи анхацәа ҳаҭырла иргәаладыршәоит, иџьабаа пату ақәҵаны иалацәажәоит. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.